amangboru nami. Di naung dipanangkok damang hami marhite tonga ni bagasmu, mangulahon ulaon parmompoon. Nangkok ma di angka na uli, nangkok ma angka pardengganon tu hita. Lumobi ma di hamu pomparan ni namboru nami na saur matua. Lumobi ma di ulaon parmompoon, nunga nangkok hami dison hulahula marga Ranjang Borat dohot abang nami Nababan. Mangulahon ulaon parmompoon na laho pasahathon adat parpudi tu namboru nami na luhut on marhite ulos saput. Anggiat ma na dipasahat nami ulos saput on manaputi di angka na uli on, manaputi na denggan tu hamu pomparan ni namboru nami na saur matua on. Ala ulaon parmompoon do na ma. Molo angka hata pasupasu boi dope ditubu di alaman tambaon nami. Alani pasahaton nami ma di adat habatahon i. Songon i ma di namboru nami, on ma hami hulahula, pasahaton nami ma adat parpudi i marhite ulos saput i. Ai adong do di buku i na mandok, aha ma na tarboan ahu lobi sian ulos i, on do i. Sajagojago ni hartanta ndang na boi boanon. Holan ulos ni sian hulahula i do, ni sian tulang i do na gabe boi boanonta tu toru ni tano i. Alani namboru, on ma hami angka paramanmu. Ianggo hami na jongjongan paraman tu andirung nami. Las ma rohamu asa sahat ma solu, di logu ma tu bontean, toho di rondang ni bulan. Hupasahat hami ma ulos parpudi marhite saput tu namboru nami on. Sahat ma hita tu panggabean, jumalo parhorasan, tongtong ma hita saluhutna diramoti Tuhan. Lobi dua rampuna tu ginjang. Lobi dua rampuna tu ginjang. Lobi sangido. Iya. Iya. Jadi songon i ma amangboru di ulaon parmompoon sian hami hulahula Rajagukguk dohot Nababan. Marhite di adat habatahon i dohot hata pasupasu di hamu pomparanna, marhite pogu di alaman ma hutambai hami hata na uli hata na denggan. Sahat ma. Gabe ma tulang. Mauliate ma. Sisahali mangalusi mandok hami ate tulang. Partingkian on hupasahat hami ma tu tulang nami raja i Lumban Toruan.